次は武蔵引田、武蔵引田。お出口は右側です。The next station is 武蔵引田 JC84. The doors on the right side will open. お降りの際はドア横のボタンを押してください。Please push the button beside the door to get off the train. 次は武蔵増戸、武蔵増戸。お出口は左側です。The next station is 武蔵増戸 JC85. The doors on the left side will open. お降りの際はドア横のボタンを押してください。Please push the button beside the door to get off the train.